Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los piav ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias tub ntsuag tau txoj hmoov phem ua ntej, tiam sis kuj tau txoj hmoov zoo lawv qab thiab. Yog li ntawd zaj dab neeg no nws yuav muaj kev txom nyem, yuav muaj kev hlub, thiab yuav muaj kev ua tsov ua rog sib xyaw nyob rau hauv. Yog li ntawd kuv thiaj li los coj caw kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg los muab lub sij hawm los yog qee nej lub sij hawm los nrog kuv mloog kuv zaj dab neeg no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus. Thiab kuv muaj lus nqua hu rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho los pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube no thiab, kuv muaj lus ua tsaug rau sawv daws na. Puag thaum ub txawm muaj ib lub zos Hmoob uas muaj kwv tij neej tsa sawv daws los nyob coob, muaj kev sib hlub sib pab, muaj kev sib haum xeeb nyob ua ke. Yog li ntawd lub zos ntawd kuj yog ib lub zos loj thiab. Nyob nyob rau ib ntus tom qab txawm muaj ib nkawm niam txiv uas tseem hluas, uas muaj ib tug tub muaj li 3 xyoos. Nkawm niam txiv ntawd nyob los txog rau xyoo ntawd txawm mus luaj ib daim teb pob kws rau ntawm ib lub hau hav iav uas muaj ib co hav nplooj ntse. Ces nyob rau ntawm lub hau hav iav uas muaj ib co nplooj ntse ntawd, ces txawm muaj ib xub dab ntxaug nyob rau ntawd. Yog li ntawd, nkawm niam txiv no mus luaj teb rau ntawd txawm mus nphav xub dab ntxaug no, ces thiaj ua rau nkawm niam txiv no muaj mob muaj nkeeg, lawv thiaj li coj los txog tsev. Nkawm niam txiv no txoj hmoo tsis zoo, txawm tuag tso sawv daws tseg tag lawm. Thiaj li tseg tus me nyuam tub muaj 3 xyoos nrog niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm nyob xwb. Yog li ntawd niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm kuj sib pab cawm tau tus me nyuam uas muaj 3 xyoos ntawd loj hlob tom qab no, txawj pub qaib pub npua, txawj mus txiav taws ntais pob kws lawm thiab. Yog li ntawd cov niam ntxawm txiv ntxawm niam hlob txiv hlob kuj hlub tus tub ntsuag no tsis pes tsawg. Sawv daws kuj cem cem tus tub ntsuag no, ua rau tub ntsuag kuj tu tu siab thiab. Tsis tas li ntawd los tej niam hlob niam ntxawm txiv ntxawm niam hlob no, lawv kuj muab tub ntsuag xa coj mus zov xab nab zov qaib nyob rau nram tej liaj tej teb. Ob peb hnub twg mam li muaj ib tug xa ib nyuag qho txhuv me me mus rau xwb, ces tub ntsuag kuj nyob txom nyem kawg nkaus li. Yog hais tias thaum cov txiv neej xa tej phoo txhuv los yog hais tias xa lwm puav txhuv mus rau tub ntsuag, ces cov txiv neej kuj tsis cem ua luaj twg thiab. Tiam sis yog hais tias cov niam hlob thiab niam ntxawm uas yog cov poj niam, lawv ho xa mus txog rau tub ntsuag no ces lawv yeej cem cem tub ntsuag kawg nkaus li. Cem yeej tsis xaiv lus cem li, muab tub ntsuag txhub rau qhov ploj qhov tuag, txhub rau ncauj dab ncauj tsov xwb. Thiab cem cem hais tias ua li cas tub ntsuag niam tub ntsuag txiv twb txawj tuag, ua cas tub ntsuag ho tsis txawj tuag lawv tub ntsuag niam tub ntsuag txiv qab. Yog li ntawd tu tu tub ntsuag siab, tub ntsuag quaj quaj. Thiab tsis tas li ntawd los tub ntsuag txoj kev noj nyob zoo ib yam tej tsiaj tej txhu xwb, tsuas yog muaj lub tsev teb rau tub ntsuag nkaum nag, vam vov chaw pua tsis muaj li. Tub ntsuag tseem tsis tau txawj khwv noj khwv haus. Yog li ntawd, kam noj kev haus, tub ntsuag tseem txom nyem kawg nkaus li. Noj hnav yeej tsis zoo xws li luag tej. Hais txog kev hnav ces yeej khaub hlab kawg nkaus li. Ho noj nyob yeej tiv tshav tiv no xwb, tsis muaj ib daig zoo pam nrog luag pw, Hais txog ntawm kev noj kev haus, yog thaum lawv xa mus txog tub ntsuag kuj tau li ib ob pluag noj, tseem zaub tseem mov thiab. Tiam sis lawv los tsev lawm tsheej tog hli lawv yeej tsis mus xyuas li, los tub ntsuag yeej tsis kav los tsev li thiab. Ces tub ntsuag lam noj nyob zoo li tej tsiaj tej txhu, tej tsiaj tej txhu noj li cas los tub ntsuag lam noj li ntawd. Tub ntsuag pais txiav tsawb de zaub npua tej coj los pub qaib pub npua, los tub ntsuag yeej yuav muab tej tsawb tej zaub npua ntawd coj los hau ib qho kom huv me ntsis rau tub ntsuag noj thiab xwb. Tub ntsuag lam ua neej tuav siav li ntawd los tau ib ntus tom qab uas tub ntsuag twb loj hlob los yuav tiav nraug. Yog hais tias muaj niam muaj txiv tau zoo noj zoo hnav li luag tej ces tub ntsuag twb loj tiav nraug lawm, tiam sis tub ntsuag tsis tau zoo noj zoo hnav, ces tub ntsuag cev nqaij daim tawv txawm cia li cob cob pob tsis loj li luag tej lawm. Tub ntsuag loj tuaj txawm loj tib tug me plaub hau ntev ntev ho yuag yuag zais zais plab, tej me kav tes kav taw nka nkib daj daj ntseg. Nyob muaj ib hnub tub ntsuag nyob nyob tsaus ntuj tub ntsuag txawm kho chaw pw. No no tub ntsuag txawm sawv los rauv taws txhiab plab txhiab ko taw, tub ntsuag txawm pw ntawm lub ntug cub. Ua li cas tub ntsuag nyuam qhuav tsaug kiag zog xwb tub ntsuag txawm npau suav pom tub ntsuag txiv los hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub ntsuag, koj txiv tuag taus lawm, koj txiv tuag lawm mog, tshuav koj nyob nrog niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm lawv nyob, lawv tsis hlub koj. Koj txom txom nyem, koj tsis tau zoo noj zoo hnav li luag tej, koj thiaj loj hlob tsis tau zoo nqaij zoo taws. Koj txhob tu siab thiab koj txhob nyob li ko lawm nawb mog. Kuv los hais rau koj, kaj ntuj tag kis koj cia li sawv los tua ib nkawm qaib ntim rau hauv koj lub hnab thoob puab thiab qhwv ib pob mov rau hauv koj lub hnab thoob puab, es koj xub ntiag ncaj twg koj mus twg, koj mus ntsib me kab me ntsaum ib puas tsav yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no los koj cia li muab nws coj los ua koj niam qhuav txiv qhuav, tus ntawd yuav ua kaum tooj kaum hlau nrog pov nrog puag koj, yuav tsa koj lub neej kom koj tsheej cuab ntseg yim ua neej xws luag li luag tej. Yog li ntawd tub ntsuag npau suav li ntawd, tub ntsuag txiv txawm ploj lawm, tub ntsuag thiaj li tsim dheev los. Ua cas tub ntsuag ho npau suav li ntawd? Yog li ntawd twb yuav kaj ntug, qaib twb qua zom zaws lawm thiab, tub ntsuag thiaj li sawv los mus txhom tau ib nkawm qaib loj loj coj los tua, muab hau siav siav qhwv ob daim nplooj tsawb, muab ntsaws rau hauv tub ntsuag lub hnab thoob puab, thiab txawm ntim ib pob mov muab qhwv rau hauv ob daim nplooj tsawb ntsaws rau lub hnab thoob puab ib yam nkaus thiab. Tsis muaj dab tsi, tub ntsuag txawm tos nkaus tub ntsuag rab nyuag riam uas tub ntsuag txiv muab ntaus cia rau tub ntsuag, tib rab me yaig yaig twb yuav tas hniav ceem coj los txib kiag rau ntawm duav. Ces tub ntsuag txawm tawm plaws rau nraum zoov. Ces tub ntsuag txawm mus lauj, mus rau ib txoj kev, ces tub ntsuag txawm mus mus tau ib hnub, hnub qaij nroos puag tim npaum ntuj lawm, yeej tsis pom ib yam dab tsi hlo li. Yog li ntawd tub ntsuag haj tseem sawv seev rau tub ntsuag hais tias, Ab, nag hmo kuv txiv los npau suav li ntawd, ua li cas kuv tuaj ib hnub no es ho tsis pom ib yam dab tsi hlo li? Ntshe ua li tej laus hais noj tsau npau suav ntau xwb pob. Tub ntsuag txawm sawv seev li ntawd. Ua li cas txawm los ib nyuag kob nag tshauv dhau plaws. Tub ntsuag txawm ntsia rau pem hauv hav uas cov lub hnub tuaj nta nkaus ntawd, txawm sawv ib tug zaj raub ris nkoos nkoos rau pem hauv hav pem. Tub ntsuag thiaj li xav hais tias, Ab, tuaj ib hnub twb yuav tsaus ntuj no, tsis pom ib yam dab tsi hlo li. Yog li ntawd, Kuv txiv hais li ntawd ces kuv lam taug lub hav qhov no lawm pem rau pem tus zaj raub ris pem seb nws puas yuav muaj dab tsi tshwm sim tiag. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li maj mam taug lub kwj ha ntawd rau pem hauv hav pem tus zaj sawv pem. Tub ntsuag mus mus ib ntsis no ua cas txawm pom ib lub tsev qub qub nyob rau pem tiag thiab. Tub ntsuag thiaj mus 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 txog ntua ntawm lub tsev ntawd, ua cas ho pom ib tug yawg laus nyob rau hauv lub tsev hauv. Tub ntsuag thiaj txawm hais rau tus yawg laus hais tias, Yawm txiv, koj puas nyob tsev os? Tus yawg laus thiaj teb tub ntsuag hais tias, Ub, kuv nyob los mas. Tus yawg laus thiaj tawm tuaj hais tias, Me tub, koj tuaj los? Tub ntsuag thiaj teb rau tus yawg laus ntawd hais tias, Kuv tuaj. Tus yawg laus thiaj hais tias, Me tub, ntawm kuv qhov chaw no kuv nyob tau ib tiam neej laus li no, twb tsis muaj ib tug neeg tuaj, cov tuaj yog tsiaj yog txhu xwb. Ua cas hnub no yog hmoov dab tsi los yog koj muaj hauj lwm dab tsi, koj ho tuaj txog rau ntawm kuv vaj kuv tsev no? Tub ntsuag thiaj li teb rau tus yawg laus los yog tus yawm txiv ntawd hais tias, Yawm txiv, qhov kuv tuaj txog ntawm koj vaj koj tsev no, vim kuv yog ib tug tub ntsuag, kuv niam kuv txiv tuag tso kuv cia puag thaum kuv tseem yau yau muaj 3 xyoos lawm. Kuv nrog niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm lawv nyob, lawv tu tau kuv loj hlob, txawj kwv dej txiav taws pub qaib pub npua, ces lawv txawm muab kuv nrauj zoo rau nram tej liaj tej teb mus zov xab nab zov qaib lawm. Yog li ntawd kuv thiaj txom txom nyem tsis tau zoo ib daig noj ib pluag noj ib daig hnav. Kev noj kev nyob los zoo li tej tsiaj tej txhu, tej tsiaj tej txhu noj li cas ces kuv noj li cas, lawv nyob li cas ces kuv nyob li ntawd thiab. Yog li ntawd, thaum yau kuv tsis txawj nrhiav noj, kuv txom txom nyem, kuv thiaj li phem phem nqaij phem taw, kuv thiaj loj hlob tsis zoo li luag tej. Kuv cev nqaij los daj daj, ho kuv thiaj yuag yuag plaub hau ntev ntev, zais zais plab, tej tes taw los nkag nkib li no. Yog li ntawd kuv txiv thiaj los ua dab ntub npau suav qhia kuv hais tias kom kuv taug kev tuaj mus ntsib leej twg ces leej twg thiaj yog kuv niam kuv txiv. Kom kuv ntsib leej twg no ces kom leej twg los ua kuv niam qhuav txiv qhuav, los ua kaum tooj kaum hlauv los roos kuv, seb kuv puas tau zoo nqaij zoo taw li luag tej. Thaum tus yawg laus no hnov li no, ces tus yawg laus thiaj li txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, yog li ntawd koj los ne koj yuav los nrog kuv nyob los koj yuav tuaj saib kuv es koj muaj koj chaw nyob es koj yuav rov qab os? Tus tub ntsuag ntawd thiaj txawm hais rau tus yawg laus ntawd hais tias, Yawm txiv, kuv pom koj lawm, ces kuv yuav los nrog koj nyob es koj ua kuv niam qhuav txiv qhuav, ua kaum tooj kaum hlau roos kuv seb kuv lub neej tom ntej puas yuav zoo xwm li luag tej. Tus yawg laus thiaj teb rau tub ntsuag hais tias, Me tub, kuv laus laus lawm, xyov kuv puas yuav kav koj nyob pes tsawg xyoo, thiab kuv twb ua tsis tau noj lawm es koj los nrog kuv nyob puas tau? Tub ntsuag thiaj teb rau tus yawg laus ntawd hais tias, Yawm txiv, txawm koj laus los kuv twb hluas, tsuas yog kuv los nrog koj nyob es txoj hmoov ho zoo, koj ua kaum tooj kaum hlau los pov los puag kuv, es kuv ho tau zoo dag zoo zog, kuv mam li los khwv rau wb noj, tsuas yog kom kuv tau lub chaw nyob tau zoo ib yam li luag tej xwb. Ces tus yawg laus ntawd txawm cia tub ntsuag nrog tus yawg laus nyob. Tus yawg laus thiaj li muab tub ntsuag coj los da dej txiav plaub hau tag. Tub ntsuag txawm nrog tus yawg laus ntawd nyob tau ib tog xyoo, yam li txoj hmoo kuj zoo thiab, tub ntsuag cia li loj hlob zoo nqaij zoo taw rog tuaj. Thaum tub ntsuag zoo li no tuaj, tub ntsuag kuj zoo zoo nraug thiab tsis tsim txiaj heev li. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li nrog tus yawg laus no nyob nyob tau ob peb xyoos tom qab, tus yawg laus txawm mob mob, ces tus yawg laus txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, koj los nrog kuv nyob, koj los ua rau kuv noj tau ob peb xyoos no, kuv los tsis txom nyem. Ho kuv txawm laus los kuv ua kaum tooj kaum hlau nrog pov nrog puag koj, yam li koj kuj tau zoo nqaij zoo tawv ib yam li luag tej tuaj lawm, muaj dag muaj zog tuaj lawm. Es koj los kuv hais koj, nyob tsam kuv muaj muaj mob thiab txoj hmoo tsis zoo ces kuv ho muab koj tso pov tseg hnub twg los tsis paub. Ces tub ntsuag thiaj li los. Ces tub ntsuag thiab tus yawg laus uas tub ntsuag txiv qhuav no nkawd txawm sib sib tham ib tag hmo. Ces tus yawg laus uas tub ntsuag txiv qhuav thiaj li hais tias, Me tub, koj los nrog kuv nyob, koj los ua kuv noj, koj hlub hlub kuv, nyob tsam kuv yuav tso koj tseg thaum twg tsis paub, es kuv yuav muab kuv tej nyiaj txiag rau koj kom tag, thiab kuv tej txhia laj txhia xwm kuv yuav muab rau koj kom tag. Es yog hais tias hnub twg tsis muaj kuv lawm no los koj nyob tau koj nyob koj nawb mog, ho yog hais tias koj nyob tsis tau, es koj yuav mus qhov twg no los koj thiaj tau nqa kuv tej nyiaj txiag tej txhia laj txhia xwm mus tsa koj lub neej. Yog li ntawd, tau ob peb hnub tom qab, tus yawg laus uas yog tub ntsuag txiv qhuav no thiaj li muab tau nws ib co nyiaj ntau ntau rau tub ntsuag thiab txawm muab tau lub pov raub ris los muab rau tub ntsuag. Ces nws txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, yog hais tias nyob nyob tsis muaj kuv lawm no los koj txhob muab kuv tso rau qhov twg, koj muab tso rau kuv lub tsev no ntag. Es yog hais tias koj nyob tau los koj nrog kuv nyob, qhov no kuv mam ua koj luag. Yog hais tias koj nyob tsis tau no los koj yuav mus qhov twg no los koj nqa cov nyiaj txiag no thiab nqa lub pov raub ris no coj mus tsa koj lub neej. Tiam sis nyiaj txiag koj yuav coj mus siv li cas los tau na, tiam sis lub pov raub ris no no ces koj nqa mus. Yog tias koj nyob ntawm no no ces xij peem, yog tias koj mus rau lwm qhov, koj mus pom me kab me ntsaum, me nab me qav tsiaj txhu ib puas tsav yam, ces koj mus tsa kom luag sawv los mus ciaj tsiaj ciaj txhu ciaj neeg na. Tiam sis yog koj mus pom leej tib neeg koj txhob mus tsa, nyob tsam leej tib neeg siab phem phem, lawv ho rov taw tuam ntuj rov qab rau koj thiab. Ces tub ntsuag quaj quaj, tub ntsuag txawm teb hais tias, Ua li los mas. Nyob tau ob hnub tom qab, tub ntsuag txiv qhuav uas yog tus yawg laus ntawd txawm cia li tuag tso tub ntsuag tseg lawm thiab. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li muab tus txiv qhuav ntawd coj los mus faus rau ntawm lub plag tsev uas tub ntsuag nyob ntawd. Tub ntsuag muab faus tas ces tub ntsuag thiaj li npaj tau peb hnub, muab tej tsiaj tej txhu coj los tua thiab tua txhuv coj los puab ua ncuav txoom puab ua ib lub ib lub tau ntau ntau, coj los ntim rau hauv tub ntsuag lub hnab, thiab tub ntsuag thiaj li nqa tej nyiaj txiag thiab lub pov tag nrho nrog tub ntsuag. Tub ntsuag thiaj txawm tawm ntawm lub tsev ntawd mus rau lwm qhov, tiam sis tub ntsuag twb tsis paub txog tub ntsuag lub hom phiaj hais tias ua tub ntsuag yuav mus rau qhov twg. Tub ntsuag tsuas hais tias cia tawm ntawd mus seb txoj hau kev yuav mus li cas xwb. Yog li ntawd, tub ntsuag thiaj tawm ntawd tuaj mus taug kev tau ib hnub, hnub qaij nroos yeej tsis pom dab tsi hlo li, thiaj li pom ib tug ntsaum tuag tib pob nyob rau hauv plawv kev. Tub ntsuag thiaj li xav tau hais tias, ab, txiv qhuav twb hais tias pom me kab me ntsaum los tsa, xuas lub pov tsa no, me kab me ntsaum yeej sawv no, yog li ntawd sim muab sim tsa seb puas yuav leej npaum li txiv qhuav hais tiag. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li muab tej nra ntawd txo tsuag tsuag thau kiag lub pov los, thiaj li muab lub pov raub ris ntawd coj los lwm kiag tus ntsaum ntawd, lwm tod lwm tod, lwm pem lwm nrad, peb lwm li ntawd. Ua ciav cas tus ntsaum cia li sawv tsees nti nti nkag nkag ntsia ntsia tub ntsuag tas nkag tom qab nplooj lawm. Tub ntsuag kuj cia li rov qab muab tej nra ntawd ris tsuag tsuag pais lawm thiab. Tub ntsuag mus mus ib chim txawm rov qab pom kiag ib tug npauj npaim tuag tib pob nyob rau ntawm sab ntug kev thiab. Tub ntsuag txawm xav zoj hais tias lub pov twb tsa tau tus ntsaum lawm, sim muab sim tus npauj npaim no thiab seb. Tub ntsuag thiaj li thau kiag lub pov coj los lwm tod lwm nrad lwm pem li ntawd. Ua ciav cas tus npauj npaim cia li ntxuaj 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 ya plaws ntsia ntsia tub ntsuag tas ya lawm thiab. Ces tub ntsuag pais ces txawm ntsib me kooj me kab los tub ntsuag muab tsa sawv tag, mus ntsib nab los muab lub pov lwm tod lwm tod lwm pem lwm nrad, nab kuj sawv los ntsia ntsia tub ntsuag tas nkag ua tom hav nroj lawm. Mus ntsib qav los muab lub pov thau los lwm tod lwm pem lwm nrad, qav sawv los ntsia ntsia tub ntsuag tas qav dhia pauj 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 no tom qab nplooj lawm thiab. Ces tub ntsuag los mus ntsib tej nas noog los tub ntsuag muab lub pov coj los mus lwm tod lwm pem lwm nrad, ces tej nas noog ntawd kuj sawv los ntsia ntsia tub ntsuag tas kuj khiav lawm. Tub ntsuag pais ntsib tsov ntsib hma, ntsib me yoov me ntab me daiv, nas noog los tub ntsuag muab lub pov coj los lwm txhua txhua li ntawd, ces tej tsiaj tej txhu ntawd kuj sawv los ntsia ntsia tub ntsuag tas ces kuj lawm. Yog li ntawd, tub ntsuag mus mus tau ob peb hnub tub ntsuag thiaj mus ntsib ib tug pov thawj. Thiaj mus ntsib ib tug yawg pov thawj ces nws twb tuag ntev loo lawm. Tus yawg pov thawj ntawd twb pib lwj pib o lawm. Ces tub ntsuag thiaj mus saib, lub pov ntawd tsa leej, tsa tau tsiaj txhu sawv npaum li ntawd. Yog li ntawd, tub ntsuag thiaj xav hais tias tub ntsuag ev tej khoom tej nra ntawd hnyav thiab, cia tub ntsuag sim tsa tus pov thawj ntawd los mus ua tub ntsuag qhev es ev tub ntsuag tej nra seb. Yog li ntawd tus pov thawj ntawd twb tuag ntev loo lawm ces twb pib lwj lawm, ces nyob hauv tej plab hnyuv muaj tej qho twb tsis zoo lawm. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li pais muab tus pov thawj ntawd lub hauv siab phua, thiaj muab pov thawj lub plawv thau tawm, muab lub raum thau tawm, es tseg tej plab hnyuv xwb. Tub ntsuag thiaj li pais ntov ib lub paj tsawb liab coj los tev tev, coj los nruab rau hauv tus yawg pov thawj ntawd lub plawv es muab ua lub plawv. Thiaj pais khaws tau ob lub txiv quav nees coj los ua tus yawg pov thawj ntawd ob lub raum. Tub ntsuag thiaj li muab yawg pov thawj lub hauv siab rov qab ntxiv rau. Tub ntsuag thiaj li muab lub pov coj los lwm tod lwm pem lwm nrad peb lwm li ntawd. Ua ciav cas tus yawg pov thawj ntsej muag cia li tshiab tuaj, yawg pov thawj cia li sawv los lawm. Thaum yawg pov thawj sawv los, yawg pov thawj thiab tub ntsuag nkawd sib tham, tub ntsuag thiaj hais tias, vim yog kuv taug kev tsis muaj leej twg es kuv cov nra kuv thiaj tsa koj sawv los. Yog li ntawd kuv twb tsa tau koj sawv los lawm, ces koj sawv los nrog kuv mus es kuv cov nra. Ces yawg pov thawj thiaj hais tias, ua li txoj hmoov zoo, koj tsa tau kuv ces ua koj tsaug, kuv mam li ua koj tus qhev. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li muab tub ntsuag cov nra coj los txo nog rau tus yawg pov thawj ntawd es ob niag thiaj mus lawm. Tiam sis ua cas ob niag mus mus pais ntsib tej me nab me qav me kab me ntsaum ib puas tsav yam tuag nyob rau tej kev. Tub ntsuag pheej xuas lub pov lwm tod lwm tod lwm pem lwm nrad, tej me kab me ntsaum me nas me noog ib puas tsav yam ntawd, nws txawm cia li sawv los ntsia tub ntsuag tag txawm cia li sawv lawm. Yog li ntawd tus yawg pov thawj nws txawm xav tau tswv yim hais tias nyiaj los ntau thiab, haj tseem muaj lub pov ntawd thiab. Yog li ntawd, yog hais tias muaj lub hwv tsam twg zoo, tus pov thawj ntawd yuav rov tawm tuam ntuj ntxeev rau ntxeev siab rau tus tub ntsuag ntawd. Tus pov thawj yeej xav tau li ntawd cia lawm. Tub ntsuag thiab tus yawg pov thawj ntawd thiaj li mus tshwm rau hauv ib lub nroog. Lub nroog ntawd txawm muaj ib tug nom hu ua Nom Laus no kav lub nroog ntawd. Ces tub ntsuag thiab tus yawg pov thawj ntawd thiaj li mus nyob rau hauv ib yim Hmoob nyob rau hauv lub nroog Nom Laus hauv. Yog li ntawd tus poj Nom Laus hauv txawm muaj muaj mob, tsis muaj leej twg kho tau li. Nom Laus thiaj li hu rau Nom Laus cov niam txiv pej xeem hais tias, ua li cov niam txiv pej xeem puas muaj leej twg muaj rab peev xwm uas yuav kho tau Nom Laus tus poj niam zoo. Yog li ntawd txhua leej txhua tus kuj tsis muaj rab peev xwm uas yuav los mus kho tau Nom Laus tus poj niam zoo, vim rau qhov hais tias Nom Laus twb yog nom, es tus Nom Laus ntawd twb kho tsis tau nws tus poj niam, tus poj nom ntawd zoo, ces niam txiv pej xeem yuav tsis muaj rab peev xwm uas yuav los mus kho tau zoo. Thaum tub ntsuag hnov li no, tub ntsuag thiaj li mus hais rau tus Nom Laus ntawd hais tias, yawg Nom Laus, koj tus poj niam mob li cas? Yog hais tias kuv tus me nyuam Hmoob no kho tau, koj yuav hais li cas? Nom Laus thiaj teb rau tub ntsuag hais tias, me nyuam Hmoob a, kuv tus Nom Laus no muaj niam txiv pej xeem muaj cov kws kho mob zoo tshaj plaws li twb kho tsis tau koj niam Nom Laus no zoo rov qab los. Koj tus me nyuam Hmoob ko xwb es koj yuav ua cas kho tau? Yog li ntawd tub ntsuag thiaj hais rau Nom Laus hais tias, ua, koj txhob hais li ko lauj. Yog li ntawd cia kuv sim kho seb yog hais tias zoo lawm no seb koj hais li cas. Nom Laus thiaj txawm teb rau tub ntsuag hais tias, me nyuam Hmoob a, yog hais tias koj kho tau kuv poj niam uas yog niam Nom Laus no zoo rov qab los, kuv yuav muab kuv tus ntxhais ntxawm rau koj thiab yuav muab liaj ia rau koj thiab tseem muab kuv tus nom rau koj thiab. Tub ntsuag thiaj hais tias yog li ntawd cia tub ntsuag kho seb. Tub ntsuag thiaj li muab tub ntsuag lub pov lwm tod lwm pem lwm nrad, ua cas poj nom yuav cia li zoo tuaj lawm tiag thiab, poj nom cia li sawv los lawm. Thaum no lub pov ces, lub pov thiab cov nra ces thaum tub ntsuag yuav siv ces tub ntsuag thiaj muab los xwb, siv tas ces pheej muab rau tus pov thawj ev lawm. Ces tus pov thawj thiaj li xav hais tias zaum no lauj, dej hlob zoo dov cav, lub hwv tsam uas tus pov thawj yuav rov taw rau tub ntsuag, tam sim no rov ces thiaj li tau ntag. Ces tub ntsuag thiab tus pov thawj ntawd thiaj li los so. Tus pov thawj ntawd thiaj li nyiag kev mus hais rau Nom Laus hais tias, yawg Nom Laus, tus me nyuam Hmoob ntawd na, tus uas yuav los ntxeev koj lub teb chaws, yuav los ntxeev koj lub nroog, tus Nom Laus thiaj hais rau tus pov thawj hais tias, puas yuav muaj tseeb li ntawd mas? Tus yawg pov thawj thiaj hais tias, kuv yog tus nrog nraim tus me nyuam Hmoob ntawd, txhua tsav txhua yam tus me nyuam Hmoob thiaj qhia rau kuv, thiaj qhia tag tag rau kuv. Yog li ntawd koj yog ib tug Nom Laus ncaj ncees heev, kuv thiaj los qhia rau koj. Tus me nyuam Hmoob no yog ib tug me nyuam Hmoob muaj txuj zoo uas nws xav los mus ntxeev koj lub nroog ntag. Yog li ntawd tus Nom Laus no thiaj li txhib tus Nom Laus no cov tub tes tub taw, tub peeb zeej peeb muas ntawd tuaj muab tub ntsuag txhom coj mus kaw lawm. Muab tub ntsuag coj mus kaw rau lub nkuaj tsaus lawm. Yog li ntawd tub ntsuag tsis muaj leej twg pab tub ntsuag, tub ntsuag thiaj quaj quaj, tub ntsuag thiaj li hu hu tej tsiaj txhu uas tub ntsuag tau tsa lawm rov qab sawv mus ua neej. Tub ntsuag quaj quaj hu hu tau ob peb hnub, ces txawm muaj ib tug nas tsuag nkag tuaj mus rau hauv Nom Laus lub tsev, thiaj li nkag tuaj mus tau rau hauv nom laus lub nkuaj tsaus hauv, mus txog rau tub ntsuag. Ua cas tub ntsuag ho quaj quaj nyob rau hauv lub nkuaj hauv. Nas Tsuag thiaj li nkag mus nrog tub ntsuag tham hais tias, Tub ntsuag, xav hais tias koj tsa peb sawv los ua tsiaj ua txhu ua neej nyob luag ntxhi ntxhi li qub, ntshe koj mus ciaj nom ciaj tswv lawm no. Ua li cas hnub no koj tseem los raug txim raug nkuaj li no thiab? Tub ntsuag thiaj hais rau Nas Tsuag hais tias, Nas Tsuag, lub sij hawm thaum kuv txiv qhuav tso kuv tseg uas muab lub pov tsa 100 tsav yam tsiaj sawv rov qab los ua neeg ntawd, kuv txiv qhuav yeej tau hais tias kom tsa tej tsiaj tej txhu xwb, txhob tsa leej tib neeg. Vim hais tias tsa leej tib neeg, nyob tsam leej tib neeg yuav sawv los rov taw tuam ntuj rov qab rau kuv. Tiam sis kuv xav hais tias kuv es kuv cov nra cov nyiaj cov kub hnyav dhau lawm, thiaj li pom tus yawg Pob Thawj ntawd, kuv thiaj li tsa nws los mus ua kuv tus qhev, es kuv cov nyiaj cov kub ntawd kom txhob hnyav hnyav kuv no. Tiam sis thaum kuv tsa tau nws, nws es kuv cov nyiaj cov kub no wb tuaj mus txog rau ntawm yawg Nom Laus lub nroog. Wb tuaj mus kho yawg Nom Laus tus poj nom no zoo lawm, ces tus yawg Pob Thawj no cia li mus hais rau yawg Nom Laus hais tias, kuv yog tus yuav los mus ntxeev yawg Nom Laus lub teb chaws, yuav los mus ntxeev yawg Nom Laus lub nroog. Yog li ntawd yawg Nom Laus thiaj li muab kuv coj los cuab los khi los kaw li no lawm. Ua nej cov tsiaj cov txhu, nej yuav pab tau kuv li cas? Nas Tsuag xav xav, Nas Tsuag thiaj hais tias, ua li no ne, koj txhob txhawj, peb mam li pab koj. Nas Tsuag thiaj khiav los lawm. Nas Tsuag thiaj li los sab laj kiag rau nab ntag, hais tias, Ob nab, tub ntsuag lub siab zoo tsa peb sawv rov qab los ua neej ua neeg tag, tam sim no tub ntsuag tau kev txom nyem lauj, tau kev tsaus ntuj lawm lauj. Yog li ntawd nab thiaj txawm nug Nas Tsuag hais tias, Nas Tsuag, tub ntsuag twb muaj peev xwm tsa peb sawv los ua tsiaj ua txhu ua neej ua neeg nyob, tsis muaj tseeb li koj hais pob, tub ntsuag mus ciaj nom ciaj tswv lawm pob, tej lus ko tsis muaj tseeb txhob hais. Nas Tsuag thiaj txawm piav rau nab hais tias, muaj tseeb los mas, kuv twb mus pom kiag lawm. Tub ntsuag hais tias tub ntsuag tsa peb sawv los ua neej ua neeg tag, tub ntsuag mus pom ib tug yawg Pob Thawj, tub ntsuag thiaj mus tsa tus yawg Pob Thawj ntawd los mus ua tub ntsuag qhev, ev tub ntsuag cov nyiaj cov kub thiab ev tub ntsuag lub nra. Nkawd los mus tsa tej tsiaj tej txhu los mus ciaj neeg tag, nkawd thiaj li mus txog rau yawg Nom Laus lub nroog. Yawg Nom Laus tus poj niam uas yog poj Nom Laus ntawd txawm mob mob ces yawg Nom Laus txawm nqua hu seb leej twg muaj peev xwm kho. Ces tub ntsuag txawm los ua tus kho yawg Nom Laus tus poj niam uas poj Nom Laus ntawd txawm zoo los lawm. Yog li ntawd tus yawg Pob Thawj ntawd pom hais tias tub ntsuag muaj nyiaj muaj kub ntau heev thiab lub pov zoo heev, tiam sis tub ntsuag tso siab heev uas muab tej nyiaj tej kub thiab lub pov no rau tus yawg Pob Thawj ev lawm. Tus yawg Pob Thawj thiaj li mus hais rau Nom Laus, dag Nom Laus hais tias tub ntsuag yog tus me nyuam Hmoob uas yuav los mus ntxeev yawg Nom Laus lub nroog thiab yawg Nom Laus lub teb chaws. Yog li ntawd yawg Nom Laus tsis txaus siab thiaj muab tub ntsuag kaw rau hauv lub nkuaj tsaus lawm, tsis muaj leej twg pom hlo li. Tiam sis tab tom li kuv tus Nas Tsuag no tshaib tshaib thiab, kuv thiaj li nkag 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 mus txog puag hauv no, thiaj li pom tub ntsuag nyob rau hauv. Tub ntsuag thiaj tham li no rau kuv, ua li luag tej lwm yam tsiaj nyob deb lawm, koj thiab kuv wb thiaj nyob ze, wb yuav tawm lub tswv yim mus pab tub ntsuag tau li cas? Yog li ntawd nab thiaj li hais tias, yog muaj tseeb li koj hais ces kuj tsis nyuaj thiab. Ua li no na, hmo no mas paub hais tias tus poj nom no mas nws yuav tawm los ntxuav taw ntawm qab qhov rooj tag xwb xwb li ntag. Nas Tsuag, koj ua siab ntev khawb qhov ib hnub sab nraum taw ntsa nraum no kom tawm plaws rau ntawm qab taw rooj tag ntawd na. Yog li ntawd Nas Tsuag thiaj txawm ua li no ces Nas Tsuag thiaj li mus khawb qhov nraum taw ntsa, khawb ib hnub tsaus ntuj tawm plaws hauv nom laug tus taw rooj tag ntag. Nas Tsuag tawm plaws ces nab nkag loo ntag na. Tus nab txawm pais nyob kiag ntawm nom laus sab qhov rooj tag tus taw rooj, es Nas Tsuag khawb lub qhov tawm plaws ntawd ntag. Ib chim tsaus ntuj kiag, yuav txog caij pw xwb ntag, pom nom laus nqa kiag tais dej los tso kiag ntawd ntxuav kiag taw ntag, yog nom laus mus kho chaw lawm thiab. Nab tawm plaws tib kaug poj nom laus tus ntiv taw xoo ces poj nom laus txawm quaj tsa ceg cos ntag lauj. Ces yeem quaj taug yeem nce, yeem quaj taug yeem nce pem pob tais xwb ntag, quaj tsa ceg cos yuav tuag yuav tuag li lauj, kom leej twg tuaj kho li cas los tsis zoo li lauj. Ces yawg nom laus txawm hais tias, yog leej twg muaj peev xwm es kho tau poj nom qhov nab tom no zoo, ces yawg nom laus yuav muab yawg nom laus tus ntxhais ntxawm rau leej twg thiab, muab liaj ia rau leej twg thiab, haj tseem yuav muab yawg nom laus tus nom laus no tso rau tus ntawd ua tus coj tus kav thiab. Niam txiv pej xeem tej yawg nom laus cov kws kho mob tsis muaj ib tug yuav kho tau hlo li. Tub ntsuag thiaj hais yawg nom laus hais tias, yawg nom laus, yog hais tias tsis muaj leej twg kho tau poj nom laus qhov nab tom ko zoo lawm, kuv hais rau koj hais tias kuv yog tus me nyuam Hmoob uas yuav los kho tau ntag. Yawg nom laus thiaj hais tias, koj tus me nyuam Hmoob quav dev ntawm koj es, kuv tus nom laus no muaj cov kws kho mob kawm siab tshaj paub tshaj los lawv twb kho tsis tau. Koj tus me nyuam Hmoob quav dev ko koj yuav ua cas kho tau? Tub ntsuag thiaj hais tias, yawg nom laus, koj txhob hais, kuv muaj peev xwm tej zaum yuav kho tau thiab. Koj puas nco qab thawj zaug koj tus poj niam mob, tsis muaj leej twg yuav kho tau, koj nqua hu kuv nplooj siab dawb, kuv thiaj kho koj tus poj niam zoo lawm. Tiam sis koj tsis pom txog kuv txiaj ntsig, muaj neeg rov tawv tuam ntuj rau kuv, koj haj tseem muab kuv kaw lawm thiab xwb. Yog koj tsis ntseeg tso sim saib. Yawg nom laus hais tias, ua li los mas, yog tso koj tus me nyuam Hmoob ko los mus kho yog tseem zoo thiab, kuv tuaj yeem tso koj tawm los thiab, muab kuv tus ntxhais ntxawm rau koj thiab, tso liaj ia teb chaws rau koj, tso kuv tus nom laus no rau koj kav. Yog li ntawd nom laus thiaj li txhib cov tub rog tub peeb zeej peeb muas ntawd tso tub ntsuag tawm los. Tso tub ntsuag tawm los los mus kho poj nom qhov nab tom ntawd. Tub ntsuag tawm los, tub ntsuag pais ntsib nab, nqa kiag nab ib nyuag qho quav nab ntawd coj los pleev kiag rau xwb, zoo hlo lawm ntag, zoo cuag dag ntag. Poj nom zoo hlo luag ntxhi lawm ntag. Pov thawj hais tias, tus no mas yog tus es yuav ntxeev koj teb chaws ntag na, ntxeev koj lub nroog ntag na. Nom laus rov loo muab tub ntsuag kaw kiag rau hauv nkuaj tsaus lawm thiab. Tub ntsuag rov qab quaj quaj tau ob peb hnub, ua li cas nas tsis pom tub ntsuag tawm, nas thiaj li rov qab mus nrhiav khoom noj nyob rau hauv nom laus lub tsev, rov qab nkag mus rau hauv lub nkuaj tsaus. Ua cas nom laus rov muab tub ntsuag kaw lawm thiab. Nas thiab tub ntsuag thiaj sib tham. Nas thiaj hais tub ntsuag hais tias, ua li cas koj twb kho nom laus tus poj nom laus no zoo lawm, cas tus nom laus tseem rov qab muab koj kaw lawm thiab? Tub ntsuag piav piav rau nas tas, tub ntsuag thov thov kev pab ntawm nas thiab, nas thiaj rov qab los mus ntsib nab. Thiaj li los hais rau nab hais tias, nab, Kuv mus khawb qhov koj mus tom poj nom laus tus ntiv taw, tsis muaj neeg kho tau zoo. Nom laus nqua hu ntiaj teb los mus kho poj nom tus mob ntawd, tsis muaj neeg kho tau zoo. Yog li ntawd nom laus thiaj tso tub ntsuag los mus kho, tub ntsuag tuaj nqa koj ib qho quav coj mus pleev rau zoo lawm. Nom laus rov qab muab tub ntsuag kaw lawm thiab. Ua li yuav ua li cas ntxiv thiaj tso tau tub ntsuag? Nab thiaj txawm hais rau nas hais tias, tsis muaj pob. Tub ntsuag twb kho tau poj nom qhov mob uas kuv tom ntawd zoo lawm, nyaj tub ntsuag sawv ciaj nom ciaj tswv lawm pob. Nas txawm tias, muaj tseeb los mas, yog tsis ntseeg ces koj wb kuj mus xyuas xwb. Nab txawm nrog kiag nas ntawd nkag kiag mus rau hauv lub nkuaj tsaus. Nom laus muab tub ntsuag kaw lawm tiag tsis tso li. Tub ntsuag nyob txom nyem tshaj plaws, tsau quav tsau zis xwb. Tub ntsuag quaj quaj tod thov nab thiab nas, nab thiab nas thiaj tawm los. Nab thiaj hais rau nas hais tias, tas tseeb tus nom laus no siab tsis zoo heev lawm. Nas, koj rov qab khawb qhov seb, hmo no tus poj nom no yuav tsum sawv los ntxuav taw ntawm ntug cub xwb xwb li ntag. Es koj khawb lub qhov kom mus tawm plaws rau ntawm ntug cub seb, ntawm nom laus lub ntug cub no seb. Ces nas txawm khawb qhov ib hnub hnub qaij nroog ntawm taw ntsa sab nraud tawm plaws ntawm ntug cub ntag. Ces nas tawm plaws nab nkag loo ntag li, nab mus nyob kiag hauv tos thiab ntag. Tsaus ntuj poj nom thiab yawg nom laus nkawd yuav nce chaw pw, yawg nom laus mus kho kiag chaw lawm, poj nom nqa kiag dej los ntxuav taw ntawm ntug cub ntag. Ntxuav ntxuav taw, nab tawm plaws tib kauj ntawm plab hlaub ntag sav. Ces poj nom ces quaj tsa ceg co nab nkaum kiag rov hauv tawm plaws lawm lauj. Poj nom quaj tsa ceg co xwb. Leej twg kov los yuav tuag yuav tuag li, pheej kov ces qhov taug nab ntawd pheej nce ua pem pob tais xwb, ua pem ncej puab pem duav xwb, ces poj nom yuav tuag yuav tuag li ntag. Kom leej twg nrhiav tshuaj los qhwv kiag rau los poj nom yeej yuav tuag tuaj xwb, kho tsis zoo li. Yog li ntawd nom laus thiaj li rov qab hais tias, ua li niam txiv pej xeem thiab neeg ntiaj teb ua leej twg muaj hauv tshuaj twg kho tau poj nom zoo zaum no, ces nom laus yuav muab nom laus tus ntxhais ntxawm thiab muab liaj ia teb chaws thiab muab nom laus tus nom rau leej twg kav. Yog li ntawd neeg ntiaj teb tuaj kho tag tsis zoo. Tub ntsuag thiaj hais tias, yawg nom laus, yog hais tias koj tso me nyuam Hmoob, me nyuam Hmoob mam lav kho rau koj. Yawg nom laus hais tias, niam txiv pej xeem tej kws kho mob neeg nyob ntiaj teb, txhua txhua hauv tshuaj yawg nom laus twb kho tas twb tsis zoo. Thawj zaug ntawd yeej yog yuav zoo ncaj xwb, yeej tsis yog me nyuam Hmoob kho zoo li. Tus me nyuam Hmoob quav dev li ntawd xwb mas yeej kho tsis tau nom laus, tus poj nom laus ntawd qhov mob zoo hlo li. Yog li ntawd, me nyuam Hmoob thiaj hais tias, nom laus, yog koj hais tias tsis yog kuv kho zoo no, rov qab tso zaum no kuv kho seb. Me nyuam Hmoob kho rau koj yuav tsum zoo xwb, tsuas yog koj tso me nyuam Hmoob tawm nkuaj. Nom laus thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, me nyuam Hmoob a, tsis hais tso tawm nkuaj xwb, tsuav yog koj kho tau zoo ces tso koj tawm nkuaj thiab, muab kuv tus ntxhais ntxawm rau koj thiab, muab liaj ia teb chaws rau koj thiab, tso kuv tus nom rau koj kav thiab. Tub ntsuag thiaj hais tias, ua li, nyias nco nyias lus. Yog li ntawd yawg nom laus thiaj txhib cov tub rog tub peeb zeej peeb muas ntawd mus tso tub ntsuag tawm los. Tub ntsuag thiaj li los saib saib tas, tub ntsuag mus nqa kiag qhov quav nab coj los pleev kiag rau zoo hlo lawm ntag, zoo cuag dag. Nom laus rov muab tub ntsuag kaw lawm thiab, tsis tso tub ntsuag thiab. Yog li ntawd, nab thiab nas nyob nyob ua cas tsis pom tub ntsuag tawm, nas thiaj li rov qab mus xyuas hauv nkuaj tsaus. Ub, ua li cas tub ntsuag rov qab nyob hauv nkuaj tsaus, yawg nom laus rov qab muab kaw lawm thiab. Tub ntsuag thiab nas nkawd thiaj sib tham li qub. Yog li ntawd, nas thiaj tawm rov qab los mus hais rau nab. Nab thiaj li rov qab nkag nrog nas mus saib tub ntsuag thiaj sib tham. Tub ntsuag thiaj hais tias, Neb li txuj ci tsis tham siv lawm, vim rau qhov hais tias txawm yuav ua li cas los yawg nom laus yeej yuav tsis tso kuv tawm nkuaj li. Txawm tias neb ua li ntawd kuv kho tau zoo los yeej yuav rov qab muab kuv kaw xwb, ces puam chawj. Tej zaum yog tub ntsuag txoj hmoov yeej los li ntawd yeej tsis zoo, ces xij peem. Tsuas yog tsa tau tej tsiaj tej txhu ntawd los ua neeg nyob ntiaj teb lawm xwb ces xij peem. Tub ntsuag twb zoo siab lawm thiab. Yog li ntawd nab thiab nas thiaj li tsis yeem. Nab thiab nas thiaj hais tias, tub ntsuag muab tub ntsuag txoj sia los mus tsa ib puas tsav yam tsiaj sawv los ciaj neej ciaj neeg tag. Yog li ntawd haj tseem muab tub ntsuag kaw hais tias tub ntsuag tsis ncaj tsis ncees yuav los ntxeev teb ntxeev chaw ntxeev nroog thiab. Yog li ntawd nab thiab nas yuav tsum muab tus poj nom no tom kom tuag pauj tub ntsuag lub txim xwb mas thiaj tag. Ces nab thiab nas thiaj li rov loo tawm plaws los mus. Nab thiaj hais nas tias, Nas, hmo no hnub no koj sim rov qab khawb qhov nraum no kom mus tawm plaws rau ntawm yawg nom laus lub rooj txag ntag seb. Hmo no tus poj nom laus no mas yuav tsum tawm los ntxuav taw ntawm yawg nom laus rooj txag xwb xwb li ntag. Yog li ntawd nas thiaj li khawb qhov ib hnub hnub qaij nroos tawm plaws rau ntawm yawg nom laus tus taw rooj txag ntag. Ces nas tawm plaws nab nkag loo ntag, nab mus nyob kiag rau ntawd thiab ntag. Tsaus ntuj kiag sawv daws nce chaw pw xwb, yawg nom laus mus kho kiag chaw poj nom nqis loo los mus ntxuav kiag taw rau ntawm yawg nom laus lub rooj txag ntag. Nab tawm plaws tib kaug poj nom laus pob tais ntag lauj. Ces poj nom laus quaj tsa ceg co nrhab ceg kus xwb ntag lauj. Ces yawg nom laus sawv tsees los saib, ub, yog nab tom li qub thiab ntag. Yawg nom laus nqua hu niam txiv pej xeem neeg ntiaj teb los mus muab tshuaj kho poj nom laus qhov mob nab tom ntawd. Nrhiav tsawv hauv tshuaj pheej kho pheej mob loj, pheej kho pheej o loj, poj nom laus yuav tuag yuav tuag tiag tiag lauj. Ces yawg nom laus tag kev, yawg nom laus thiaj li nkag rov qab mus hais rau tub ntsuag hais tias, Me nyuam Hmoob, zaum no poj nom laus, nab tom kiag poj nom laus ib sab pob tais. Yawg nom laus twb nqua hu neeg ntiaj teb tej kws kho mob, nqa cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho los yeej tsis zoo li, pheej kho pheej loj, pheej kho pheej mob, poj nom laus txoj sia yuav tu tiag tiag li. Yog li ntawd, tib neeg kho txhij kho txhua lawm, ob zaug peb zaug dhau los puav leej yog me nyuam Hmoob kho xwb. Yog li ntawd zaum no yawg nom laus rov qab tuaj thov me nyuam Hmoob, tso me nyuam Hmoob mus kho kom poj nom laus zoo zaum no. Yawg nom laus yuav muab liaj ia teb chaws, muab tej nyiaj tej txiaj kom tag nrho thiab tus ntxhais nkauj ntxawm thiab nom laus tus nom laus tso kiag rau tub ntsuag uas yog me nyuam Hmoob ua tus kav ntag. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li muaj kev tu siab, tub ntsuag thiaj hais rau yawg nom laus hais tias, Yawg nom laus, kuv kho koj poj niam uas yog poj nom laus no peb zaug dhau los. Yog li ntawd koj twb hais tias yog kuv kho tau muab liaj ia teb chaws koj tus ntxhais rau kuv, muab tus nom rau kuv kav, kuv kho zoo, pov thawj hais tias kuv yog tus yuav ntxeev koj, koj twb muab kuv kaw. Yog li ntawd nab tom ob zaug dhau los, neeg ntiaj teb kho tsis zoo, kuv tawm los mus kho zoo koj rov kaw lawm. Tawm los mus kho koj poj niam zoo koj rov muab kuv kaw lawm, zaum no ces kuv tsis ntseeg lawm lauj. Cia kuv tuag hauv nkuaj, cia poj nom laus tuag sab nraud xwb, zov puam chawj. Yawg nom laus rov qab los lawm, xav xav poj nom laus yuav tuag tiag tiag lauj, ces yawg nom laus rov qab nkag mus thov tub ntsuag, txhos caug kiag pe kiag tub ntsuag ntawd, thov lauj me nyuam Hmoob, zaum no yog hais tias koj kho zoo ces txhua tsav txhua yam yuav muab rau koj li hais ntawd. Me nyuam Hmoob hais tias, Ub, tsis kho lawm. Tub ntsuag hais tias tsis kho lawm. Paub nom laus lub siab lawm, kho tau los nom laus rov muab kaw, kho tau los nom laus rov muab kaw xwb. Paub hais tias txawm kho tau zaum no los nom laus yeej yuav rov muab kaw thiab. Ces me nyuam Hmoob tsis kho lawm na. Yawg nom laus quaj quaj thov thov tub ntsuag, ces tub ntsuag thiaj li hais tias, Ua li los ua li. Yog li ntawd koj pam yeem yog ib tug nom, koj thov npaum li ko thiab, koj cov lus koj cog rau kuv ruaj npaum li ko. Yog li ntawd nyias nco nyias lus, kuv mus kho zoo, koj yuav tsum ua raws li koj cov lus koj hais. Yog hais tias ob zaug peb zaug dhau los, es kuv kho koj poj niam uas yog poj nom ntawd zoo, es koj tso kuv tawm, koj txawm hais tau npaum los kuv yuav tsis ua npaum, kuv yuav tsis yuav npaum. Koj liaj ia teb chaws kuv yuav tsis yuav, koj tus ntxhais nkauj ntxawm kuv yuav tsis yuav, koj tus nom los kuv yuav tsis ua. Kuv yuav ua me nyuam Hmoob nyob li no xwb, thiab kuv yuav mus rau lwm qhov. Tiam sis zaum no yog zaum nab tos zaum peb lawm, koj tuaj thov thiab tuaj hais npaum li ko thiab koj ntxias kuv ntau zaus lawm. Yog li ntawd kuv kho zoo, koj txhua txhua lo lus kuv yuav ua raws li koj hais. Liaj ia teb chaws koj muab kuv yuav yuav, koj tus ntxhais nkauj ntxawm koj muab kuv yuav yuav, koj tus nom koj muab kuv yuav kav na. Hais rau koj tus ua nom laus paub li ntawd. Ces nom laus pw nthi thov lauj, thov laus laig ntag. Yog li ntawd tub ntsuag kuj xav xav tsis tas, tub ntsuag thiaj li tias ua li los ua li. Yog li ntawd txawm tso tub ntsuag tawm los mus kho. Yawg nom laus thiaj txhij kiag yawg nom laus cov tub rog, tub peeb zeej peeb muas nqa kiag kas ces los mus thib kiag nkuaj tso kiag tub ntsuag tawm los, muab tej sawv tooj sawv hlau, cuab tooj cuab hlau ntawm tub ntsuag tej tes tej taw ntawd daws rhij nrhawj cia ntag, tso kiag tub ntsuag los. Tub ntsuag tawm los saib kiag poj nom laus mas ncej puab o o pav npawv xwb ntag, luaj nkaus tsawb liab xwb. Twb o rau poj nom laus tej caj tw ntawd kheej lam lawm xwb. Poj nom laus tej plab mog twb qhov tag, tej ncuav pias twb txawv tas lawm, ho twb muaj tej qho muaj ntsis xu siab lawm thiab. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li rov qab mus ntsib kiag nab ntag, hais rau nab hais tias, Nab, zaum no yawg nom laus tso kuv tawm los rov qab kho poj nom laus. Yog li ntawd rov qab thov ib qho quav mus kho poj nom laus qhov mob seb. Nab hais tias, Tub ntsuag, yav tag los koj kho twb muab koj kaw lawm, kho tau twb muab koj kaw lawm. Zaum no txawm koj kho tau los nom laus yeej yuav rov muab koj kaw thiab. Ces koj twb tawm los lawm, ces peb sib pus khiav xwb zoo dua. Tub ntsuag thiaj txawm hais rau nab hais tias, Nab, kuv yog ib tug me nyuam Hmoob ncaj ncees, kuv yuav dag nom laus tsis tau. Nom laus thiab kuv tham li cas, kuv yuav tau ua li ntawd, thiaj ncaj ncees rau lub ntuj thiab daim av, thiab rau kuv tus kheej, thiab rau wb cov lus tau cog tseg. Sib tham sib tham, nab thiaj tias, Ua li txawm ua li, rov qab sim ib zaug seb. Rov qab nqa kiag, tub ntsuag rov qab nqa kiag nab ib qho quav coj los pleev kiag rau poj nom laus qhov mob ntawd cia li nqig kiag zoo hlo cuag dag lawm thiab ntag. Poj nom laus qhuas ntxhias lauj, poj nom laus hais tias, koj txiv yawg nom laus lauj, yog hais tias txhob muaj me nyuam Hmoob ces kuv tuag lawm lauj. Me nyuam Hmoob mas ntse tiag tiag lauj, me nyuam Hmoob cov tshuaj mas kho zoo tiag tiag li. Yog li ntawd kho tau li no zoo los lawm, poj nom laus thiaj hais tias, yawg nom laus lauj, cia li muab wb tus me ntxhais ntxawm rau me nyuam Hmoob, muab liaj ia rau me nyuam Hmoob ua tus tuav, muab koj tus nom rau me nyuam Hmoob ua tus kav es wb ua niam ua txiv nyob so nyob noj lawm xwb os. Yawg nom laus thiaj li hais rau poj nom hais tias, ua li los mas, yog hais tias tsis muaj me nyuam Hmoob ces ntshe koj twb tuag tso kuv tseg lawm thiab. Vim yog muaj me nyuam Hmoob coj lub siab dawb siab ntev, kho zaum ib tas los zaum ob, zaum ob tas zaum peb, zaum peb tas los kho zaum plaub thiab. Ua li koj thiaj zoo rov qab los. Zaum no kuv mam li muab liaj ia teb chaws, lub nroog, muab tej tub mab tub qhe, thiab muab tus ntxhais thiab tus nom rau nws kav. Yog li ntawd, kho tau poj nom zoo los li ntawd, yuav muab tus nom thiab liaj ia teb chaws thiab tus ntxhais rau tub ntsuag kav, ces tub ntsuag chim siab heev. Vim qhov tub ntsuag pais raug txim nyob rau hauv nom laus lub nkuaj tsaus 3 xyoos, vim yog tib tug yawg puab thawj no nkaus xwb. Yog li tub ntsuag thiaj li los hais rau yawg nom laus hais tias, yawg nom laus, tus yawg puab thawj uas nrog koj nyob no, nws tsis yog ib tug neeg zoo na. Nws yog ib tug neeg uas kuv taug kev nws twb tuag lawm. Nws twb tuag lawm, twb pib lwj lawm. Kuv tsa nws sawv los ua kuv tus qhev, ev kuv lub nra xwb. Tiam sis thaum wb los ntsib koj thiab nws pom kuv muab lub pov coj los mus tsa tej nab tej qav ib puas tsav yam tsiaj sawv los ua neej ua neeg, nws pom tau li no, nws rov taw tuam ntuj rau kuv, nws thiaj hais rau koj li ntawd, koj thiaj li muab kuv kaw lawm thiab koj tsis saib qhov tseeb. Yawg nom laus hais tias, tsis muaj tseeb li pob. Tub ntsuag thiaj hais tias, yawg nom laus, hais li no rau koj na, tej nyiaj txiag uas tus yawg puab thawj nqa los rau koj ntawd kuj yog kuv li, lub pov kuj yog kuv li. Koj tsis ntseeg, kaj ntug tag kis koj muab tus yawg puab thawj no thiab kuv tso rau nram tiaj, koj muab lub pov dov los. Yog leej twg lub, lub pov yeej txawj txawj dov los mus rau leej twg lawm. Thiab tsis tas li ntawd, tus yawg puab thawj no yog koj tsis ntseeg, tag kis muab lub pov coj los dov rau wb. Yog hais tias lub pov nws yeej dov ncaj qha rau tom tus yawg puab thawj lawm no ces koj muab kuv tua pov tseg, koj tus nom kuv tsis ua, koj tus ntxhais kuv tsis yuav, teb chaws liaj ia kuv tsis tuav, koj cov tub mag tub qhe kuv tsis yuav, muab kuv tua pov tseg. Vim rau qhov kuv yog ib tug neeg tsis ncaj ncees, kuv tseem los dag koj thiab. Ho yog hais tias kaj ntug tag kis muab wb tso nram tiaj muab lub pov coj los dov, yog hais tias lub pov tsis mus tom tus yawg puab thawj, lub pov dov los rau kuv es yog kuv li, ces muab tus yawg puab thawj tua pov tseg. Yog koj tsis ntseeg, thaum muab tua lawm koj mam li muab phua hauv yawg puab thawj lub cev saib. Yawg puab thawj nws tuag nws twb lwj, nws cov plab hnyuv hauv nrog cev muaj qee qhov twb tsis zoo. Kuv thiaj li mus txiav paj tsawb liab coj los ua nws lub plawv, pais de txiv quav nees coj los ua nws ob lub raum, kuv thiaj tsa nws sawv los xwb. Yog koj tsis ntseeg, yog hais tias tag kis lub pov yog kuv li dov los rau kuv, muab tus yawg puab thawj no tua, es muab nws phua nyob rau hauv seb puas yog muaj li kuv hais no. Yog hais tias tsis muaj, ces koj muab kuv tua pov tseg los tau na. Ho yog hais tias muaj, ces hais rau koj ua nom laus paub hais tias koj tus nom los kuv yuav ua, koj tus ntxhais los kuv yuav yuav, liaj ia teb chaws los kuv yuav tuav, tub maj tub qhe los kuv yuav tuav na. Yawg nom laus hais tias ua li los mas, vim rau qhov hais tias tus yawg puab thawj no rov taw tuam ntuj muab hais rau yawg nom laus muab tub ntsuag kaw ces tus yawg pov thawj no los twb ntxias tau yawg nom laus ncawg ncawg tus yawg pov thawj lawm thiab, ntseeg ntseeg tus yawg pov thawj lawm thiab. Yawg nom laus yeej xav hais tias tub ntsuag kho tau poj nom zoo, yawg nom laus tus nom thiaj li ia teb chaws, thiab yawg nom laus tus ntxhais thiab cov tub mab tub qhe, tub ntsuag tsis txawj yuav, tsis txawj ua. Zaum no tub ntsuag los mus twv qhov no thiab, tej zaum nom laus yuav rov qab tau kav ib yam li qub. Nom laus lub siab yeej xav li ntawd. Yog li ntawd kaj ntug tag kis thiaj hu laj mej pej xeem neeg ntiaj teb tuaj, thiaj hu cov tub rog txhua txhua tus tuaj, kev txwj kev laus tuaj rau nram tiaj, thiaj li muab tub ntsuag thiab tus pov thawj no tso rau tod. Yawg nom laus thiaj li tuaj tom no muab lub pov raub ris ntawd dov mus rau nkawd, los yawg nom laus haj tseem yog ib tug neeg dai qhuav thiab. Yawg nom laus haj tseem muab lub pov dov kiag mus rau tom tus yawg pov thawj, tiam sis lub pov dov kiag luaj txog tus yawg pov thawj ces lub pov cia li lem npho los rau tom tub ntsuag lawm ntag. Tub ntsuag khaws nkaus tau, tub ntsuag thiaj hais tias, Ne, yawg nom laus, ua li tsam no koj yuav hais li cas? Muab tus yawg pov thawj no tua, yog hais tias tus yawg pov thawj no lub plawv tsis yog txiv tsawb liab, ob lub raum tsis yog txiv quav nees, kuv tseem lav ib nqi ntxiv koj tus nom kuv tsis ua, liaj ia teb chaws kuv tsis tuav, koj tus ntxhais kuv tsis yuav, tub mab tub qhe kuv tsis coj. Rov qab cia lub nroog thiab tus nom txhua tsav txhua yam rau koj ua zoo li qub. Yog li ntawd nom laus kuj tsis tau ntseeg tub ntsuag thiab, nom laus thiaj hais tias, Tub ntsuag, puas muaj tseeb npaum li koj hais? Thiab tsis tas li ntawd nom laus yeej cia siab tig rau hauv nom laus lub siab hais tias, me nyuam Hmoob li ntawd xwb, nws yeej tsis lam yuav muab txiv tsawb coj los mus pauv tau lub plawv, txiv quav nees los mus pauv tau ob lub raum ib hnub li, los yog ib zaug li. Yog li ntawd nom laus thiaj li hais tias ua li ntawd, nom laus yeej cia siab nrooj cia siab ntsoov hais tias zaum no nom laus tus nom yuav tau rov ua li qub, liaj ia teb chaws yuav tau tuav, nws tus ntxhais yuav nyob li qub, tej tub mab tub qhe yuav yog nws li li qub. Nom laus thiaj txhib tub rog los muab tus yawg pov thawj los mus pav tua kiag tag nrho, muab tus yawg pov thawj lub cev phua kiag. Ua cas lub plawv yog txiv tsawb liab tiag, ho ob lub raum yog txiv quav nees tiag? Tiam sis yog tub ntsuag muab lub pov coj los mus lwm es cov nqaij los mus tuav lawm xwb. Yog li ntawd, yawg nom laus thiaj li ntseeg tub ntsuag, thiaj muab tus nom laus rau tub ntsuag ua tus kav, muab liaj av, liaj ia teb chaws rau tub ntsuag ua tus tuav, muab nom laus tus ntxhais rau tub ntsuag ua tus yuav. Li ntawd, suav txij li ntawd los, yawg nom laus thiaj li ntseeg tub ntsuag thiaj muab yawg nom laus tus nom rau tub ntsuag ua tus kav, muab liaj ia teb chaws rau tub ntsuag ua tus tuav, muab tus ntxhais ntxawm rau tub ntsuag ua tus yuav, muab tag nrho cov tub mab tub qhe rau tub ntsuag ua tus coj. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj ua nom laus tus nom los mus tau peb xyoos tom qab, ces tsov rog tuaj lauj. Tsov rog tuaj, tsov rog tuaj tua yawg nom laus, tuaj txeeb yawg nom laus lub teb chaws, tuaj txeeb yawg nom laus lub nroog. Ces cov tsov rog tuaj tua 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 tau peb hnub peb hmo xwb, tuaj yuav ti yawg nom laus tiag tiag lauj. Ces yawg nom laus thiaj li hais tias, zaum no tsov rog tuaj, tej tub mab tub qhe tuag yuav tas, ntshe yuav tsis muaj leej twg pab tau nom laus, ces nom laus lub nroog yuav plam rau luag, lub teb chaws yuav plam rau luag. Nom laus los tseem yuav tuag thiab lauj, ua puas yuav muaj leej twg yuav los mus tiv thaiv tau ntsuj rog no. Tub ntsuag thiaj hais rau yawg nom laus hais tias, yawg nom laus, Yog hais tias ntsuj rog no xwb, koj ntshai npaum ko, cia kuv me nyuam Hmoob kuv mam ua tus tua seb. Kuv los tuav koj tus nom, ces kuv mam li los ua tus tiv thaiv, tsis pub kom tuaj ze koj, kom ntsuj rog no plam rov qab kom tas mus. Yawg Nom Laus thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, muab nom rau koj kav lawm, tiam sis koj yog ib tug me nyuam Hmoob dog dig xwb. Wb twb tso wb cov tub rog tua tau peb hnub peb hmo no, wb cov tub rog twb tuag yuav tag. Yog li ntawd, koj yog ib tug nyuam Hmoob dog dig, koj thiaj li yuav ua cas tiv thaiv tau ntsuj rog no? Tub ntsuag thiaj hais rau yawg Nom Laus hais tias, yawg Nom Laus, koj txhob saib kuv tus me nyuam Hmoob no dog dig. Txhua tsav txhua yam yav tag los koj twb pom lawm sav. Yawg Nom Laus thiaj li hais tias, yog li ntawd, hnub no tus nom twb tso rau koj tuav lawm, liaj ia teb chaws tso rau koj kav. Yog li ntawd ntsuj rog no koj txawm los mus thaiv seb thaiv puas tau. Tub ntsuag thiaj hais tias, ua li ntawd na, cia kaj ntug tag kis koj sim saib seb. Yog li ntawd, tsaus ntuj hmo ntawd xwb tub ntsuag thiaj li hlawv kiag tau 12 tswm xyab los mus hawm kiag plaub ceg kaum ntuj tag nrho. Tub ntsuag ib suab hu xwb ntag, tej tsiaj tej txhu, me nab me qav, me dais me tsov, ib puas tsav yam tsiaj nyob rau hauv ntiaj teb uas kuv tau tsa nej. Hnub no kuv yog me nyuam Hmoob uas yog tub ntsuag tau txoj kev txom nyem tsaus ntuj lawm, tsov rog tuaj, tsis muaj leej twg pab kuv. Yog li ntawd nej ib puas tsav yam tsiaj tuaj nrog kuv me nyuam Hmoob uas yog tub ntsuag tiv thaiv ntsuj rog no. Tub ntsuag hu kiag li no tag nrho tib pliag xwb, tsov mas dhia zom zaws los, ho dais, hma, ntxhw, zaj nab, nkauj nkwb nkuav pem tej roob los, tsov los zaum tej tug nplaig hlauv leg ntag. Ho nab mas los kauv tsheej cag txij dua, zaj mas sawv tsheej tug txij nta ntoo xwb. Me kab me ntsaum me qav tuaj lawm coob tshaj plaws. Thiaj hais tias, tub ntsuag, koj muaj dab tsi tiag? Tej tsiaj tej txhu hais li ntawd. Tub ntsuag thiaj hais tias, ib puas tsav yam tsiaj, zaum no kuv los ua nom laus tus nom, tiam sis vim yog tsov rog tuaj txeeb lub teb chaws, txeeb lub nroog, txeeb peb tus nom. Yog li ntawd tsov rog tuaj muaj ceem heev, tso peb cov tub rog los mus tua tau peb hnub peb hmo no. Tub rog tuag yuav tas, ntsuj rog tuaj yuav ti. Yawg nom laus quaj heev lauj. Ces yog li ntawd, kuv tau hais rau yawg nom laus hais tias ntsuj rog no cia kuv ua tus thaiv, cia kuv ua tus tua. Yog li ntawd nqua hu rau nej cov tsiaj es nej tuaj hmo no, nej tuaj mus pab kuv. Hmo no tsaus ntuj ntsuj rog no yuav pw na, ntsuj rog no yuav tsis tua lawm. Es nej mus muab cov tsov rog no tej hoob pob los mus tej xaim txo kom tag, txiav kom tas nas, mus muab txiav kom tag, me kab me ntsaum pais xwv av pais tsuag dej rau. Lawv tej riam tej phom nej mus xwv av pais muab txiav kom tag, kom nws xeb mus piam mus. Tej hlua riam hlua phom nej mus muab txiav kom tu tag hmo no na. Es txhua tsav txhua yam nej mus muab ua kom piam kom tag hmo no. Tej tsheb tej nej mus txo xaim, tej tsheb tua rog tej nej mus muab txo xaim, nej mus muab xwv av rau, kom nws piam tag hmo no mus, kom kaj ntuj tag kis ntsuj rog no siv tsis tau tej riam phom no seb. Dhau li ntawd tag kis thaum peb yuav sawv sib tua, me nab me qav, me dais npua teb tsov, me ntxhwj me ntxhuav, me twj kum, ib puas tsav yam tsiaj nej mus nyob qab kev qaum kev na. Txog thaum uas ntsuj rog sawv, lawv nthos riam los, riam dam, riam ko los, ntsaum muab noj tag, ntho phom los hlua tu tag. Thaum no lawv tsav tsheb los tsheb roj tag, tsheb piam tag, tsheb mus tsis tau. Yog li ntawd lawv tsis muaj qhov chaw yuav los tua peb lawm, lawv yuav khiav qab kev qaum kev, mas nej nyob qab kev qaum kev na. Es lawv dhia los no ces nej nrog muab tom muab tua kom tuag mus. Yog li ntawd cov tsiaj cov txhu ntawd thiaj li teb tub ntsuag hais tias, Ua li, koj twb tsa tau peb txoj kev tuag sawv los ua neej ua neeg lawm, ntsuj rog no xwb peb mam li pab koj. Ces hmo ntawd ntsaum kab rwg zaj thiab tav thiab tej no twb mus tsuag dej rau ntsuj rog cov tsov rog no, tej riam tej phom, tej hlua riam hlua phom, tej tsheb, tej xaim, txhua tsav txhua yam uas yuav pob yuav piam ntawd. Ntsaum kab rwg los mus xwv av rau tej kos riam kos phom piam tag. Nas twb tuaj muab tej tsheb tej xaim tej roj txiav roj tshau tag, tuaj muab tej hlua riam hlua phom txiav tu tag. Ib puas tsav yam nyob rau ntawm ntsuj rog twb piam tas lawm, tshuav kiag cov neeg lawm xwb. Yog li ntawd kaj ntuj plaws sawv sib tua lauj. Sawv sib tua, ces tub ntsuag cov tub rog sawv los mus tua tej riam phom zoo, los mus tua ces ntsuj rog no tej riam phom tsis zoo lawm. Thaum sawv tsees tua ces ntsuj rog ntawd ntho nkaus rab phom twg los hlua tu tag, txhab khaum phom los nas muab kawm piam tag, ntsaum muab xwv av lwj tas. Ntho rab riam rab ntaj twg los ko lwj tas xeb tag, tej tsiaj tej txhu muab tsoo dam tas. Mus tsav lub tsheb twg los roj tag, log tawg tas, xaim los tu tag. Ua tsis tau lauj, lawv sawv tsis tau ntsuj rog no, maj tsis yeej lawm lauj, nrhiav kev khiav lauj. Yog li ntawd ntsuj rog no thiaj nrhiav kev khiav, khiav los khiav tsis yeej vim rau qhov hais tias tub ntsuag muaj tub ntsuag cov tub rog thiab tua heev heev li. Yog li ntawd cov tsov rog tub rog no uas yog tsov rog sab tod thiaj li khiav plhaw qab ke nab kaug tuag tug thiab, khiav tsis yeej plhaw qaum kev npua teb ncaws kaus tuag tug thiab, plhaw tom ntug kev dais nyob tod dais npuag tuag tug thiab, plhaw qab deg zaj nqos kiag tug thiab, plhaw tom qab roob ntxhw nplawg tuag tug thiab. Ces dhia qhov twg los ntsib nab ntsib qav ntsib ib puas tsav yam tsiaj muab tom tuag tag. Lawv ua ntsuj rog no tau peb hnub xwb, ntsuj rog no tuag tag nrho, tuaj tsis ti rau nom laus lub nroog li ntag. Ntsuj rog no tua tiav tag lauj, nom laus tau chaw nyob thaj yeeb. Nom laus thiaj qhuas tub ntsuag hais tias, Me nyuam Hmoob mas ntse tiag tiag lauj, yawg nom laus, peb roob peb hav tub rog tua ntsuj rog no peb hnub tuag yuav luag tas. Me nyuam Hmoob pib leeg xwb a, me nyuam Hmoob hu tej tsiaj tej txhu tuaj pab xwb, tua ntsuj rog no tuag tag nrho, zoo siab tshaj plaws lauj. Tub ntsuag thiaj hais yawg nom laus hais tias, Yawg nom laus, kuv hais li no rau koj, kuv tua ntsuj rog no tas, kuv cov tub rog xws li tej tsiaj tej txhu, luag yuav noj ib pluag na, noj xya tus twm. Yawg nom laus hais tias, Me tub ntsuag me vauv es, xya tus twm xwb niam hlob na. Tua tau ntsuj rog no mas tshaj xya tus twm los peb twb npaj tau rau. Yog li ntawd, tub ntsuag thiaj hais yawg nom laus hais tias, Yog li ntawd peb npaj na, cov tub rog, kuv cov tub rog tej tsiaj tej txhu yuav noj xya tus twm. Yog li ntawd yawg nom laus thiab tub ntsuag thiaj li npaj xya tus twm coj los ua ib pluag noj rau tej tsiaj tej txhu sawv daws noj. Thaum ua tau tiav tas tub ntsuag thiaj hu ib suab nqua hu tag nrho 100 tsav yam tsiaj uas pab tub ntsuag tua ntsuj rog no tuaj nrog tub ntsuag noj ib pluag mov ua kev sib hlub lauj. Hu kiag no tag nrho tib pliag xwb, me nab me qav os, tuaj nrov xuav me tsiaj me txhu me tsov me dais me ntxhw 100 tsav yam tsiaj, nkag hauv av nrov xuav tuaj, me ntab me muv me nas me noog, ya ntuj rau ntais ib tog tuaj. Tuaj ya vig vig voog voog li li loo loo quaj mlig mlig mlog mlog tuaj ntag. Tuaj txog ntua ntawm yawg Nom Laus lub tsev los yog lub nroog ntawd, rov mas niam tuaj zaum tej tug nplaig hlau leg, txheem tes zaum li tej aub. Dais tuaj pw tsheej thooj dub nciab, nab tuaj kauv tsheej pawg txij nkaus hauv caug, zaj mas tuaj pw tej tug ntev li ntev. Me ntab me muv me me dais tej mas tuaj nyob tsheej thooj ntawm tej qab lawj luaj nkaus tsheej lub mej loos, luaj nkaus tsheej lub phij xab. Tuaj nyob rau Nom Laus lub nroog thiab Nom Laus lub chaw tej qab vaj tsib taug puv tag nrho. Nom Laus mas ntshai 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 tshee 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 tes nyob pob pem hauv ncoo xwb twb tsis kav los nrog lawv noj pluas mov ntawd ua ke thiab. Tais kauv pam taub hau tshee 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 txog thaum yawg Nom Laus zoo siab thiab yawg Nom Laus tus npaws tsis tshee yawg Nom Laus zoo siab qhib taub hau ces lawv twb noj tag tej ntab tej muv 100 tsav yam tsiaj twb rov qab lawm. Ua ntej thaum 100 tsav yam tsiaj ntawd yuav rov qab, 100 tsav yam tsiaj thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, koj siab zoo koj tsa peb sawv los ua neej ua neeg, zaum no koj tus txiaj ntsig peb twb los pauj rau koj tag lawm. Peb nrog koj tua ntsuj rog no tiav koj tau liaj ia teb chaws tuav, tau Nom Laus tus ntxhais nkauj ntxawm yuav, tau Nom Laus tus Nom Laus kav, tau tub rog coj los coj. Peb pab koj li no yog hais tias muaj tsov muaj rog los koj hu peb mam pab koj dua, tiam sis yog tsis muaj tsov muaj rog koj ua tau qoob tau loo, peb yuav los nrog koj noj me ntsis vim rau qhov peb tsis txawj ua na. Es yog hais tias peb los nrog koj noj me ntsis no los koj txhob chim rau peb. Yog li ntawd tub ntsuag thiab cov tsiaj cov txhu sib tham li no tas, cov tsiaj cov txhu thiaj li rov qab mus rau qab ntuj tsaus ntais lawm. Tej me nab me qav, cov tsiaj nyob rau hauv av los mus nrov xuav ua tom hav zoov lawm. Tej me kab me ntsaum me nas me noog, me ntab me muv los ya ntuj tsaus ntais rov qab rau tim tej qab ntug lawm. Yog li ntawd suav txij li ntawd los tub ntsuag lub neej thiaj li tau zoo los ciaj nom ciaj tswv ciaj huab tais ciaj vaj ciaj fwv ciaj nom ciaj tswv. Tub ntsuag lub neej thiaj los ciaj huab tais ciaj nom laus, thiaj li los kav lub ntiaj teb, thiaj li los ua neej nrog yawg nom laus tus ntxhais ntxawm ua neej tshav ntuj nrig. Yog li ntawd, zaj dab neeg no thiaj li muab tham coj los xaus tseg li no. Zaj dab neeg hais tias tub ntsuag txoj hmoov phem thaum pib, tiam sis yuav tau txoj hmoov zoo thaum kawg los xaus tseg li no. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej tau hnov kuv zaj dab neeg no lawm, xav kom nej muaj kev kaj siab thiab sawv daws tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab pab caum kuv zaj dab neeg thiab kuv tus YouTube no, pab txhawb nqa kuv thiab muaj lus ua tsaug.